at Santa Teresita inasingpet awan kapadpad na kinagagit na ngawan patinggana inaldaw-aldaw ka nga agsukisok kadagiti barangay ken purpuro awan kanyana iti bandung ayat na laeng arumang ay tiili tayo agsipud dimteng ka nga ama Rodrigo Rambo de Gracia nang tedrang ay rekta ken ragsa awan nga ta itikas ken ka panagayat ket imburay mo kadagiti amin na Teresiano panagserbib ket napudno day-dayawen da kinarang ay pagilian tayo adun tinagbaliwan na inimi at Santa Teresita proyekto nga agduduma nabangunin gapuken ka agsipud dimteng ka nga ama Rodrigo Rambo de Gracia nang tedrang ay rekta ken ragsa awan nga ta itikas ken ka inaldaw-aldaw ka nga agsukisok kadagiti barangay ken purpuro awan kanyana iti bandung ayat na laeng arumang ay tiili tayo Rodrigo Rambo de Gracia nang tedrang ay rekta ken ragsa Rodrigo Rambo de Gracia nang tedrang ay rekta ken ragsa